Nkabume. Totaka abanto batwetanie nonya. Onyore chibesa oende eform buna chiboys chinde you have fun. Sawa, sitaki kazi yako. I don't need anything from Are you sure? Yeah. Hautaki pesa? Sitaki. Nemiaka ebere. Gesa totigane naye nemiaka ebere oroche. Oroche mbono ngocha gokong'aina? Ngokong'aina narenge ratemo. Onye mwarenge koenda na na burangi gose mburangi gose mfurangi rinde rionsi riria riramogwenere. Naokaniri Frank, Frank antagete naende naende namotebeti naye omonto onsigete gaki ratemo. Frank atete gotuetani gaki Frank atete gotuetani Frank atete gotuetani ratemo gaki. Ngige kabagatia amang'ana yogosiekerwa nkai inche nkai inche bono nkai nkosoera amo. Ratemo bono enasi ekero twakoba nabete morito, mama na tata bakanga kong'ira esukuru okoba aye omwana oyo. Ngasiekerwa okoba batateti bosoku ratemo. Ratemo tarusia goikera okare. Tiga ndagokanie abwo, tari ng'a ting'isa goikera ng'a nkane omwana one, egento egetang'ani, mwana oyo inche nonye nokomorora tindamorora, timanyeti na omomwamu. Omwana oyo nabo okomorora dakika ende yonsi otete ratemo, nabo nkomoreta neba mbono iga omorore ratemo. Nimbwate ase ense eye, egento Omwana inche goika goika amorore tari ng'a oche gontebia ng'a omwana omanyete noroche mwa totete omweri oye, bakamanya gocha aria bana mbarenge ororo, omonto amanye gocha na egari, omone waa, ng'a abana bane naki endugu abana bane naki oo naki abana bane bagotoka mwao igaa, aye naye ong'urete, ebinto buna ebi inche nabio ntataeti. Egento kende naende, chinyagitari siku hizi. Omobaso. Mbono otete gonkana after ebinto bionsi pi twakorire naye. Ebi tinyarusia oo, egento ndakoborie naende iga, naki nki bono otaete gose nki gwacha korigia inka? Egento ntete ratemo, ntete koba ang'e naye, ntete koreta omwana abe ang'e naintwe, tomokinie nabe buna abaibori bonsi babere ratemo. Eki nakio egento gioka nataka, nyowe na omwana oyio taragoke sana ekero aranyore tore na mama omwabo na tata omwabo. Nonya nere arabase gokina, omwana agokina nonya ekero are omong'aini. Ratemo bono ng'aki otete omwana abe? Torara nonya omwana oyio buna are, ng'aki otete omwana oyio abe? Inche gaki namuire, onye nokwenda nkwenda ng'imokie ebinto biane inche nche komenya iga, nteti komanya bono eki kerabe, eki gekoba kebe. Norora, nere mama omino nache nigo agocha anyore nkaransete ensa, kwanza ninse iga iga nkoikaransa, nonya nakore amagoso goikaransa ekero kiaino igoro. Agocha anyore ginkaransete iga iga ratemo, eh. Nere orache ang'ire onye gakong'ira nyomba ang'ire nyomba, tinteti komanya, nagotebia nigo nkobera iga iga, tiri gosuka. Bono naye orarore ekioko, nigo nkomenya iga iga ratemo. Nyabeta. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Wewe Osoro kuwa na heshima. Tuheshimu vile tulikupe, ulipewa hiyo cheo yako, sio cheo ya kuvuruga. Uliambiwa ufanyie watu maendeleo. Hatujaona kitu chenye umefanya. Egati y'abamenyi korwa ebunge ya Nyaribari Chache gokora okorobekana bakomogania Osoro komosika omogavana Arati. Toche amo buna abarai korwa abamenyete Nairobi, diaspora, abamenyete chinkawawa, toche kagaa, togayane, torigererie motwe. Eturetie abagaka korwa ase orogongo rwa Gusii korangeria obomo ase. Hajawahi chelewangi kuenda sana anakaakaa within hapa kwa familia na kwa marafiki. Neamate eyemo korwa ekenyoro gi'ensoko ime ekaunti ya Nyamira nigo egendererete komorigia omwana obo omonyaroka bw'emiaka etano na ebere. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Nyabeta. Inche bono narorire iga. Genda karagende bwa omogambi aye. Tiga aya abana mwankoreire buya, tiga nyimoke, yaani ninkore nonya ne chinguru chia koimoka. Inga nakomwata epaji Yaani ime. natengechire pi naye eh, omotengecho pi yaani omonto ogochiria omwana bwa ogosemeria korwa ase enyomba. Igo nare kogenda nchakere bwa omogambi, buna mwantebia mambia, tiga ng'ende. Tiga Omogambi nchiere. mbuya Omogambi mbuya aye oramochiere. Ndamochiere, tiga ng'ende igo nchiere. Ebinto bikoba buya pi. Eh. Titigechioka. Omonto tari gati omwana oye sana. Ataromorigire tankorora lakini buna asumbugete onyete ebirengererio bimochandete goetera lakini mpaka goteba ng'a orakure. Orakure. Oratiga tiga gonseki omanyete na inche naigure nonya nabeire. Lakini omosike oyo akare omano ase asare sana. Ororo omosubati oyio nere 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 bono orache abe omo MCA iga iga bono. Nabo aragache abe omo MCA. Aba abamang'ana ataenga aito, Tiga togende gochia kwanza ora. Yaani tiri koruga yaani amatuko ekiokora, gokora kora ekiokora aba gose okoimokia ontugute gochia isiko aria. Mwana ere tomoroka oyone, naende enchera yogoikaransa nsa. Mbuya, onye nogokwa nabo ogokwansa nonya na okorara nabo ngora, aye genda oigore chisese echio chiche chinyore ensa, aye bono aye okora. Ika nonya nkobera igaa, naende oche ong'imokie korwa ong'ire mpaka getanda, ekio na egento omanyete ogokora. Ekanisa Inche narararire aye bono aye, rora eki ogokora aye bono. Abanto bono togochitwarora ba abana nabarabwo nkai barwa bono. Neta chisese echi aye, nki ogainte nsa? Ogokora gose nabo ogontebia? Aye, aye, yaani chiredio echi chigotangasa boira abanto babwate ebiegwa bia ogoakiti buna chicomedian nkorigigwa bare, kwarora oche iga iga ase ende inche ntakoira ande pi oche go oche oche gokora obocomedian bwao iga iga nka. Comedy, Aiga nka onde comedy taiyo taiyo orako ngochi gokora, naye ntagete, onde reta taiyo omwana iga ntagete. orakobwate koboka akoire abwo ase otaete, gaki genda gochia aria ase ase bakorigia abacomedian otoke ororo, noigwete? Ase taiyo Na ngochi. omwana oyio ogontebia tiga bono ngotebi iga, omwana oyo ogontebia ng'a noyo one, omwana agocha, tomoire aria bosongo onye ne chisindani abe tu chi DNA chisome, manya konyora na abanto bande ebibengi ntaiyo, aria oramanye. Inche, inche, ai, ntagete kende Obe, ngotebera nsa. obe, inche tori kontiga asa, inche tori kontiga asa, onye, onye nyomba tokwana tware, totorangeria esese eye, twende nyomba twese, inki tokorigia isiko, twende nyomba. Bera abwo aye bono. Twende aye, ase ogochia nigo ogochia, gose gochi twende gochia, egatobe tokende nyomba twese, tori kontiga Gako buna nyuga ishara, nyuga. tori kontiga buna ishara, etaka twende gochia iga iga. Tang'ana bono, twende. Tang'ana. Twende, twende aye, twende. Etogosoa twensi nyomba eye. Buna mwateire igo rende tiga toche torigie rituko riria are ororo yaani riria ora imagine nao noare. Lakini tari ere bweka osirete, nonye Nyabeta nasirete, naumera mama omwabo bakomorigia na moiseke omwabo. Nyabeta? Nyabeta oyo oyomo iga. Nyabeta oyo oyomo. Oyo omosang'ang'aru. Mosang'ang'aru naende. Kai Nyabeta oranyare kwanza akanyomire. Nomomaete? Ee. Korante inche baba ndi Nyabeta nere. Nyabeta nasira bamorigirie ang'e omotienyi oyomo ne. Aripotiri naende onsi? Aa mbararipoti ande. Bono gaki niame omwabere naki akorengerania ere. Tari nomonto omuya. Momwabo nkware komotigia ende aripoti gaki? Namotebirie ende aripoti, timaeti gose oripotire. Manya oko. Kende arakore. Aye norare nyomba omwana ogasirete gaki? Bono inki rende na. Eh, inche bono gaki riria nabo aranyorekane. Kwanza natogende egesunte, natogenda. Kwani mogaka inche nki nkorete ntari eh? Onge gose naki, omanyete tomaeti, ochi otogosoa, oche buna otaete. Ere bobe sana. Aa naki ndakera aye naigwe bobe. Ncheke eywo inse noo okonyora chisipana chionsi pi agokorera egasi. Kai, ndiri kwegeta? Botuko naigure narosete naki ntotara. Ogasoa ase egari okogetora, bono nainche buna naboka entuko iga rende, bono igo nasoka gochia maata. Naki rirorio bono naki ekwarara sana anango a anango yane obwenerete kogwaikire igaa kwaboka entuko iga, erinde kwararora ng'aki omogaka oyio bono, tata ominto kai bono are naki ngokora erinde morore mapema, nache nari nkorora buya. Bono ekero aye okoruga aria gwacha gwetora riarwa.